pelo kapa a tšea blame jwale go sa motswadi yaka bana ba gago ba itla bedi digangoro ka moka ga bona ba teneeletše ka majwala ba teneeletše ka banna ba teneeletše ka basadi ba teneeletše ka direthefatši manyalo a se gona mebereko e se gona maphelo a bona a hlakahlakana ka lebaka la gore ga o motswadi wa go rereša ga o ne nnete bophelong ba gago nnete wa ebina o bina nnete wena o ka se palele ke bana o babelegi kgalema bana ba kgaleme o mongwe le o mongwe a tšee tsela ye e ratang ke yena mara wena o le motswadi o betha fase ka loto o re e seng ka lapeng laka o ka se belege bana ba go palela go ra gore ga o ne nnete motswadi ga se gore o palela ke bana ba o palela ke go hloka nnete ga gago a o rereše re a leboga ka go rialo a motheletši wa motse community radio gona fa le go 96.3 FM ge ka ba ke gona bula selemo sa go sa mamarratho ke ya go dumediša ebile ke ya go amogela ge e ka ba e sale o dutse gona fa go 96.3 FM ke noemelela ka maoto ka emiša letsogo la ka la go iša ka re tanke ga te tanke ga bedi tanke ga raro nna ke nna morwa motšha maubane leina la ka ke nna ka kapa radio ba mpotša gore dilo di dutše gabotse moroka a ke o go batamele ke pote ka mo mogele semmušo lane go lapitšeng tše kgolo ebile ke go tamiše le batho ka moka ga bona ba ba leng ka mo gare ga diphapoše kgašo ebile ke tshepa gore o tloga o bile le weekend e kaone kudu ka gare ga leema mane re bone mafaratlhatlha le tšwa bo Pretoria kae la boa ke ge go lla tlhwatlhwadi e fela le sa le gona modimo o sa lelotile ke moka modimo ga a retwe badimo a ba lebogwe dilo tše ka moka ga tšona magagešo di diragala ka thato ya modimo e sego ka bohlale ba rena re le batho ka nako nngwe ge o ka tšea dilo wa titira clever godimo ga tšona modimo o no go tšholla tša go palela jwale moroka madume ke yao ngwana tata a ke go tame malome ka kapa ke dumediše magoši a borena ke dumediše baetapele ba ga borena ke dumediše baruti ba porofeta mangaka a setšo ba dikereke ka moka ba thieletše ba bagolo ba motse community radio station ka dikgokaganyong tša leago ke batamiše ba ba lego fa ba gešo ke batamiše therešo re hlwele gabotse re bile le weekend e botse re be re ne le ba bangwe re ba phekola ba ga maramaga go ile go a fihla mo e leng gore taba tša rena di nyaka ba bangwe ba ga mmadihlaba ke duma gore ba ga mmadihlaba gabotse ga ba ka hwetša nako ba mfounele goba ba tle ka gae ba tle ba mpone re kgone gore re šana ka tše dingwe tše e lego gore ke duma go bolela le bona ka tšona ba tla re ge ba tlile ka gae ke tlatle ke bona gore taba ya bona re ka e lokiša ka mokgwa mohutamang malome ka kapa ke ya leboga ba gona ba fihlile ke ba baeng ba rena re tlilo ba thuša lehono ba tlong go tla kua gae go sasa go ne le kgonagala gore ba ntlhoke go ne le maeto a ke tlo yang go ona ke nagana gore ba bantši ba batlang nyakang ka labone ba tlang kgwetša ka Groblersdal ka kua Groblersdal re okeditše matšatši labone le labohlano re ya bereka ka Groblersdal ba e leng gore ba ka kgona go buka ba ka kgona go founela difounu tša ga moremi ba buka for letšatši la go sasa goba sa bobedi re kgopela gore re seke ra bitša maina a dingaka a dikereke le ba porofeta mo moyeng sa boraro ga re tsenane ka ganong re a hlomphana ge go ka diragala gore go fitlhe mo e leng gore re swanetše re ngangišaneng o no emiša letsogo re tlo go fa sebaka sa gore o tlo o bolele mang le mang a go theeletše se sengwe gape ga re amogele mahlapa ka morediong ba gešo polelo re a e apeiša jwale ka ge seyalemoya se se theeletša ke batho ba bagolo kudu ba bannyane le ba bagolo gomme lentšu le lengwe le lengwe le le swantšeng le tšwe ka mogare ga seyalemoya le ya tsebeng ya motheeletši le swanetše le fihle le dule gabotse e seke ya ba leo le lomelago se sengwe gape
re gopela nnete fela. A ke re le tlile mo le tlo gopela thuso gomme thuso e tswa nneteng ebile nnete ka bo yona e ya phološa, nnete ka bo yona e ya thuša go sa kgathale gore e bohloko, e ya baba, e ješa dihlong, e ya tshoša, nnete re e nyaka mo tafoleng fa. Lebaka ke gore moroka ge a tlo le thuša ka se gone go le thuša godimo ga maaka, go swanetše a le thušeng godimo ga nnete. Sa mafelelo se re se kgopelang gape ke gore o ka re di feleletše ka kapa ge ke sene maaka. Moroka Tobe, a ke tsebo rena pele nka bapala setsopolwana se go ne le se sengwe se o ratang go se fetiša ke nagana gore di eme gabotse. di dutše ga Ya, a re nape re tseneng ditabeng nako e sa re dumelela. aga e re pele ke bapala setsopolwana se ke fetiše molaetša go batheeletše ka moka ba e leng gore ba ngwaletše kapa ba rometše di-voice note mo pitšeng tše kgolo. Ka mola moroka di-voice note tšela di tsena ka bontši, and then di-voice note tšela di tsenang ka bontši tše dintša tšona di a rejectiwa. Lebaka le le ka dirang gore voice note e rejectiwe sa mathomo go ne motho mongwe o a tsena a se dumediše ebile a se titsebiše, a no thoma ka go no tsena ntate ka kapa ke nna ke ne mathata ka ke 1 2 3 4 ke 1 2 3 4 ke 1 2 3 4 ene ka kua ga gone magang ga gone poledišano. Jwale batho a ba tsebe gore ge ba tsena ka mola ba romela di-voice note, ntwa mathomo ke madume, sa bobedi ke go titsebiša gore ko wena mang, o tswa kae, ge o fetša wa rola mathata a gago, ene netefatša gore ka gare ga mathata ga go a le 10 go ne le bo bongwe kapa le ya mangwe a mabedi e ka bang a mararo a e leng gore ko ona a go gapeletšang gore o ngwalele pitšeng tše kgolo. Thoma ka ona, and then tše dintše ke tša go se tshwenye thata ka mare di ka tla ka morago. Se sengwe gape motheeletše ga a re ga a fetša go gatiša a theeletše ntwa a e gatišitšeng gore e ya theeletšega na. Se sengwe gape moroka motho o kgona go pressa record ga a fetša a homole bana ba bapale mola ile kgalebe gona a thoma. Jwale ga re kgone go kgotlelela thaloko yeo ya bana mola nna re le mmerekong, re tswa go yona ra e rejecta ra e lahlela ka thoko, and then o tletle a re tšatšile a nyakang go thušwa ka nnete a tseba gore o swanetše a be serious mo mmerekong wa rena. Ge o romela voice note madume go titsebiša ka botlalo, ke nna ka kapa maubane ke dula motedi, ke ne mathata a ka ke ya 1 2 3 4 ke be ke kgopela gore moremi a nthuše ka 1 2 3 ka gore ge o bolela o tšea nako o bolela dilo tše dintše e leng gore ga di theeletšege, motho a approvang di-voice note tšela ga a kgone go kgotlelela go theeletša ntho e sa theeletšegeng. Ntho e bohlokwa ke gore ge motho a fetša go dumela a dumediša a titsebiša a tsene tabeng. Ka mola go ne bo thobela, go gore thobela o ka se fetole ke motho, ge o re na le kae o ka se fetole ke motho. Re nyaka ditaba ka mola ga re nyake dilo tša go swana le tšeo. Jwale re kgopela gore batheeletši ba e sware taba ye, ba boele ba ye go theeletša di-voice note tša bona mo ba seng ba re dumediša, ba cancele ba re dumediše ba thome fase, ba bie dilo gabotse dilo di dule gabotse. Ke ra gore ba bang ke kgale ba rometše bateputša rena kgalelela na ganeng go ne le bošaedi bo e leng gore bo gona ka re ga di-voice note tša bona. Batswadi ke tlo bapala setsopolwana mo kgaetšedi yaka, ge o ka kwa se gomola setsopolwana se ke moka o nape o tsene ditabeng. Maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le seyalemoya se. Motse Community Radio Station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši. Aga aziše ke a le dumediša ka kgašo ntate Moremi, ntate ka kapa le Mr Malefo le babereki mmogo ka bona ka mmogo le batheeletši gae ka moka ke re dumelang madume ke ao. Wa bolela mo ke Pontšho Mroja Mašilwane ke le ngwetši ka ga Lešaba. Nna ke tlile mo ke ngwaletše mo kgašong mabapi le mathata ka bogadi mo e leng gore ke nyetšwe ke sa le ngwana.
dutse bogadi from 2023 I mean 2003 gala ba ka ntšhetša magadi a ba buša bang kgopela gore ke yo dula le yena kae motseng mo e leng gore ba sa tswa go kry-a stene gona ka ge mmatswalaka a ba se ne lelapa nnete ba ka gae a senke ba le bothata ba tloga ba sepela ke dutse le mogala ba ka lebaka le le teletšana re dutse mmogo mokgekolo a sa šetse ka lapeng bothata ebile ge mokgekolo a tlo fihla a tlo dula le rena ke morago go tša tlhakatlhakano gona mara ke bolela saetelela ka ke sa tsebeng ka monneng ke rile ge ke ntse ke phela le mokgekolo okay sorry ke rile ge ke dutse le mogala bo ka mo ke bona gore o feditše a fetša go aga jale ka mo kgopela ka re go ka ba jwang ga go ka tloga wa go tšea mokgekolo ka gae cause o tarafile moga tša malome ka gae gane bjale mokgekolo go ne mo a robalang nnete mogala bua se nka ba le bothata o sepetše a ya go bitša mokgekolo bjale ke no se tsebe gore go mo tšeeng ga gagwe ka ga gabo go boletše jwang ka baka la gore go bonagetše o ka re mokgekolo ga a thabela go tla ka lapeng la gago gore ke bolele bjale mokgekolo o ile re ga a thoma ga fihla o ba se bose go rena ke bolelela saeteng la ka e be ke apea a sa je dijo tšaka ke hlatswa tša diaparo a di kgona go di boetša ka mo mankeng wa o bašeng ke homole go fitlhelela mo e leng gore ke a bona gore a ke sa kgona ke kgwathe mogala bo ke re kgante ntwe mokgekolo a e dirang wa e bona na a re tswa mo go yena solenge se wa apea o wa hlatswa a wa nnete ke kgotleletše ga se be le bothata ka ge ke tseba gore wa bakgekolo ebile ba nyaka mogobe jwa fase be ke sa apeye stofong ke apea fase mara ke tla ba ke tše e leng gore yena o ntira tsone ke gopolela mathomo ge mokgekolo a fihla ka kua ga gagwe ka kua re ile ra go monya ka sekgweng ke makala nna ka ge be ke šetse ka lapeng mogala bja se gona mokgekolo o tswile ka boma 6-5 a e tswa ya sekgweng a ya dikgonyeng ka ge ke tseba gore motho o ile sekgweng ke ile ka kitimela go apea ke maketse ebile e phasa le 11 ya go 12 ka be ke founela mogala bjo gape ka re mokgekolo a re mmone a re tsebe gore o kae nnete o ba le mogausi mo o ile a kitima a ne le banna ba beng a ne le bona ba bogetše polo ga a fihla ka re mokgekolo o sa laetswa yona nako ele a letša mapaka ka morago realize gore mokgekolo o boetše ka gabo ke se ke se bolelang ke re o ka re a tšeiwa gabotse ke ile ka re ge ke ya go e botšiša mogala wa ka o ka re go bile le dikgagano o ka re ke gapoe go mo nyakela stene ke tše ka go di hwetša ka morago ka kgona go kwešiša gore awa bothata ke jo mara bo reng bo aparela nna awa go bile bjalo wa se be le bothata ka no tšwela pele ka ge ba re ke motlhokomologe nte ngwe le ngwe ke e dira ke llela go mang le go mama motswadi aka a re awa wena solenge se wa apea o clean ga ke nyako kwa ke bitswa ke biletswa mathata gago awa nnete ke go bile bjalo ka tšwela pele bjalo go bile mo e leng gore mafelelong bale ke thoma go timelela ke ditswalo tša ka fase ke botša mogala jo ke re aowa gape nna ke a timelelwa so ke timelela ka ge ka gešo e le kgauswi ke sa namele a fela a re awa mo gontši ka tlase nnete ke gore aparo tša ka tše dingwe be ke kgone gore ke le ka gae e se ka di tšea ka moka ke fele ke di šia gana ka kua gae ke ipotse ke re awa ke tla re ga ke ile ka tlase ka dinyaka bale ke dinyakile le mama ke mmotsa ke re gape ke a timelela go fitlhelela mo e leng gore bale tswalo tšela tšaka di a fela ke šala ka tše tharo ga ke šala ka tše tharo ke gopola go ne khatseno mongwe ka hlokofetše re tswa mo poleke ba reng ke 7 stata be re ya furu gore boa mantšibana Emanyana. Okay. Tšwela pele. sorry ke rile ge ke boa ke rutogile ge ke ya newstan e be le ka bo ma 9 o'clock ge ke fihla setswalo se sa ka gare nako a gona e be ke le matšatšing ke maketse ke hwetša e le boso be re hlapela ka kamoreng ya bana ke laeta le bone la time room ke bonega ka lona ke sa tswalle mojako ke maketse ge ke le ka mo kamoreng ka fa ke wa sa gago sa ka fase ke mmona ke molora go sasa ke hoditše gape go sasa ke hoditše setswalo sa ka se e leng gore be se le kgale se timetše go ne le toilete e leng gore ke ya rena ka mo morago re thomile ka yona gwa buša gwa ba le ye one e leng gore re e fa ke mmušo Kgakganyane mankgakganyane a nonyane a ya balloi. Motswadi wa ka a le lebitla morwalo o boima
Yellow Tatsena, Amita Mando, yes. Jolican Hangayla, in your lips bloodless. Ukila Selo Sam Sari with the Rawaka, Tivella La Palaka, Manu Tivil Betiale, Kalishava, Arela Palaka, Kimarfe, Kimashuva Shuva, Kijale Katna, Yorile Pulake, Nakikale Basajaka, Reza Java, Manga. Una lerona. I am la pelela la batswadi ba ka ke bone ka ngwanyana ela re ke monkgaganyane gore mane limite bare keledi ya mošwana yelela ka dipena ai ai lapeng la batswadi ba ka ele Kill me with come every night. Wish you were my lover. I'm gonna for you. Wish you were my